العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mê rien tlao lăn tơm yai gơ̆ng, mana ñu chia ngŏ kutai atau chia ngŏ hơkĭ-hơkĭ kơđai ngă pơgai. Tơ̆ng pih anăn chia kơ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anăn hŏ ôh. Lŏ lăm anăn mta hadis Rasulullah khan lĕ klâo pơka kŏng đa manusia tơgai tŏ pô che atau tŏ ƀoh ƀoh ngŏ ñu. Ti sa gơ̆ng sang, ti dua kơmai, ti klâo bơnatăng. Mana khan lĕ, manusia tơgai anei, tŏ mư̆ klâo pơka anei čeng gŭp. Misalkan tŏ tiu sa anei, mana, bơni zaman, bơni anăn kơ hâo tăng mơ̆ng zaman jahiliyah mă yơh. Sa anei, tiu giăng yơh anei, kơmai yơh anei anăn kơ tŏ hâo mai, tŏ mai anăn kơ hâo selamat ôh. Rezeki kơniu. Kơ kơ anăn kơ lu. Bơni zaman jahiliyah. Ti dua sang. Sang ngă mơ̆l pi anei, ƀai nao kơ anei, ƀai nao kơ anăn. Hŏ ngă pơgai, hŏp lĕ, atau ngă ƀơ̆ng tơkô ôh. Ti klâo bơnatăng. Bơnatăng yơh anei, sơƀô anei, giăng yơh anei, atau kơyâo mơ̆ anei. Bơni kơ lăm Islam hŏ pơgai chia ngŏ ñu ôh. Boh kăn sifat anei kơ sifat syaitan. Lăm Islam hơpĭn lai hâo ha sa ha sa mơ̆ng tơ̆ng pih anei. Yua kơ Ta'ala, اللهم لا خير إلا خيرك، ولا طير إلا طيرك، ولا إله غيرك. Mana ta pơlpaih. Pơgai pô kăn tê kơ siam kơ mă bơ. Kơ yua kơ tơ̆ng pih anăn kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gah kŏng pơgai hŏ kăn pia ngŏ bơnatăng atau ngŏ sang atau ngŏ tiu, ngŏ kơmai ti anăn nŏ. Lăm anei, lăn mư̆ bab rup hiệp, nah, haram taswir al-hayawan fil basat, au hajar, au thaub. Mana haram tơgai ku rup hiệp, ngŏ tơning, ngŏ boh tâo, atau khăn ao. Tăn djŏ pơgai pơkhut pă ñu, yah pă ñu, pơbơnasa pă ñu. Anăn hadis mlam anei, pia pŏn hŏng gơ̆ng rup hiệp anăn. Anăn yơh hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Innal ladzina yasna'una hadhihi suwar yu'adzdzabuna yaumal qiyamah, yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum." Hadis muttafaqun alaih. Hadis asat kơ Aisyah radhiyallahu anha lai qalat, qad qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min safar, wa qad satartu shahwatan li bi kiramin fihi tamathil. Falamma ra'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talawwana wajhuhu wa qala, "Ya Aisyah, asyaddun nas yaumal qiyamah indallah, asyaddun nas adzaban indallah yaumal qiyamah alladzina yudahuna bi khalqillah." Hadis asat kơ Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, kullu musawwirin fin nar. Yuj'alu lahu bi kulli suratin sawwaraha nafsun, fata'adzabu fi jahannam. Qala Ibnu Abbas, in kunta la budda fa'ilan, فاصنع الشجر وما لا روح فيه، متفق عليه. Hadis klâo anei khân kha lĕ Ibnu Umar, dan Aisyah, Ibnu Abbas radhiyallahu anhum. Lĕ Nabi khan lĕ spiă biă Allah Subhanahu wa Ta'ala, spiă biă gang kông ngă rup hiêp, rup thot. Yua anei anăn, čơ̆ng gơ̆ ngă azab pă ñu kơ kiamat. Tal kơ kiamat tih, gang pơkeo khan, atâo malaikat lĕ nao pă ñu lĕ, pơtiu ƀă hư, pă kơ gĭ kông đal hư ngă mă anei, mă anei ñu rup hiêp, rup thot, rup čŭmlă kông đal hư tŭ ngă anei. Gang yang tai tih, čơ̆ng malaikat pơkeo lĕ, pơkeo hư ngă wơ̆ mai, pơkeo čĕ iwa wơ̆ mai. Dan adapun hadis Aisyah radhiyallahu anha kơ lĕ Nabi sallallahu alaihi wasallam mai musafir mai. Mana tơlăp musafir mai sang wơ̆. Čơ̆ng kơt ƀuh tŏ ti pơƀăng, tŏ ti mgang, tŏ pơƀăng sang. Anăn ta rup čŭmlă. Čơ̆ng Rasulullah pơkeo ih ƀô̆. Bi kơ bi ƀuh anăn, Rasulullah mai ƀuh anăn, ƀuh Aisyah kông đal kơ ngă rup čŭmlă tŭ lăm pơƀăng anăn. Čơ̆ng Nabi upah, mana pơkeo ih ƀô̆ kơt. Čơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam khan lĕ hơ Aisyah, manusia kông yap mana azab khăng jing gang hmoh pô, hmoh Allah, kơ kiamat tih, anăn yơh gang kông đal ngă mana ku ngă makhluk pô anei. Pơprai makhluk pô anei. Pơmta kăn makhluk mana ngă rup ñu anei nah. Anăn hadis Aisyah. Dan Ibnu Abbas lĕ, kơt măt Nabi sallallahu alaihi wasallam khan lĕ, găl găl rup hiêp gang čĕ lăm neraka. Dan gang lĕ nao pă rup hiêp anăn pơčơ̆ng wơ̆. Pơčơ̆ng ñu wa mai. Atâo čĕ ñu wa mai. Čơ̆ng kơ tŭ ngă pap lăm neraka jahannam, ngă azab lăm neraka jahannam. Ibnu Abbas lĕ, yah lĕ hư ih ƀu čăm ƀač lĕ djă tơ ngă. Ngă ôh jing ôh, čơ̆ng kơ lĕ hư ngă phŭn kyâo. Atâo hư ku rup kĭ kông đal hŭm ta ñu wa ôh. Tapi anei sĭt hadis sahih. Mơjĕ khan lĕ gơ̆ ngă pap, dan ngă azab nao pă gang kông đal ngă rup čŭmlă, ku rup kơmnu. Hadis Ibnu Umar, Ibnu Abbas, dan Aisyah. Čơ̆ng rup hiêp atâo rup čŭmlă mta dua pơphet, atâo dua čơmnač, mta dua gơ̆ng, dua čơnih. Ti sa rup kông đal gang pơharam ku pă ñu. Gang pơharam ngă pă ñu, anăn yơh rup hiêp kông đal mta ñu wa. Ngă mơ̆ng boh ptao, ngă mơ̆ng kyâo, atâo kơ kơ nao kơ kông đal mta ñu wa. Rơ̆ kơ ngă rup natăng, ngă rup mnuih, rup lmông, rup pai, atâo kơ kơ nao kơ. Pơ anei anăn kơ haram hŏng ittifaq ulama. Ha? Ngă rup anei nah. Čơ̆ng kơ čĕ pơdah sa tơngŏ drah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kơ ngă pap kơ kiamat tih, čơ̆ng kơ lĕ nao pă ñu lĕ, pah tiu wa hư pă rup kông hư ngă anei. Anăn yơh čơ̆ng Ibnu Abbas kơ lĕ, yah lĕ hư čăm ƀač djă tơ ngă, djă tơ ku, khân yơh pơ ku phŭn kyâo, atâo ku hơkĭ kông đal hŭm ta ñu wa ôh. Ti dua. Ku rup kông hŭm ta ñu wa ôh. Yua kơ rup ih khai, ih plan, tŭ, kyâo čơ̆, kơ kơ nao kơ. Pơ anei kơ harus. Pơ̆n tai mta ulama Lĕ hŏ harus ôh, yua kơ ong mujahid. Kơ lĕ gu gup gĭ, kŏng đel ngă bĕ mah gă. Ini mơ̆ nă kyâo ngă bơgai tơmôh, ngă bơgai čeo. Anăn lăm, mơ̆ anăn lăm gup, hŏ ñu wĕ ôh biă, pơntai ngă bơgai siam, yua kơ gup phŭn kyâo gĭ anăn, jing bơni khilaf ulama gơ̆. Ulama mơnơ̆ng lĕ, hŏ ôh. Ulama mơnơ̆ng lĕ harus, mơ̆ nă gĭ ôh. Nah, lăm bă ti tua anăn nah. Anăn păng jing lĕ, jumhur ulama lĕ, hakik đeh gup kŏng đel hŏ mta ñu wĕ ôh, gĭ hŏ gĭ ôh, pơntai kơ mta jơnun lĕ, hŏ ôh yua gao ñu. Pơlai kŏng đel, yua gup phŭn kyâo, phŭn kyâo gup biă, pơntai kyâo anei, ñu akan anei pŏng, ñu akan anei siam nao. Pơntai kơ jumhur lĕ gĭ ôh. Kơ mơ̆ hadis lĕ, "فليخلق حبة أو يخلق شعيرة أو ذرة." Hadis lĕ, bi ngă saư, ngă kơ saư pơtai, saư tơngơi. Anăn jumhur lĕ, gup kŏng đel hŏ ñu wĕ ôh anei, gĭ hŏ gĭ ôh, kŏng tơ gup ñu, walaupun ngă bơgai mah gă, ngă bơgai siam kơ đeh. Ti tua. Anăn ti klâo, gup gai pơntai gup anei, tơ kơ nă gu soh mơ̆n, tơ kơ nă phat pô ñu. Bơni khilaf gơ̆, ulama mơnơ̆ng lĕ harus. Kơ yua hadis Bukhari lĕ, Zaid bin Khalid lĕ, "إلا رقما في الثوب." Mơ̆ nă tơ̆ng čĕ pô ñu, tơ čŭm lă ñu, tơ ti khăn, tơ ti pă, pơnăn lĕ hŏ gĭ ôh. Kơ yua gĭ, kơ yua bơni anăn lĕ păn hŏ ôh. Mơ̆ nă ñu hŏ jing rup hiăp ôh nah. Tơ ti pă, tơ ti khăn kơ anăn bơgai phat pô ñu, ngă pô ñu siam, ngă kơ anăn kơ anăn lĕ gĭ ôh. Đa sa gĭ, đa sa hŏ kăn biă, păn jing ôh nah. Ulama mơnơ̆ng lĕ hŏ harus ôh walaupun ñu kơ đeh. Păn sahih ñu. Yah lĕ tơgai gĭ pơsiam, tơ phat klo, phat pô ñu, pơsiam. Tơ ngŏ pă, atâo khăn anăn gĭ lĕ hŏ gĭ ôh. Yua kơ gai, mta găng su lĕ, anăn kơ yua pơ gai, gup thot. Kŏng ngă tui photocopy anei. Ƀu hŏ mta ôh, bơni lăm zaman Nabi mai, anăn kơ găng khă gơ̆ ôh. Mơ̆ nă hadis tŏng klâo kơ anei, khĕ kơ măt tê, găng ngă pap, tơ ngŏ găng kŏng đel ngă rup hiăp kơ anei. Kơ yang tai tê, găng pơđaư, mơ̆ ñu wĕ, mơ̆ čĕ. Pơntai tŏ khilaf, mơ̆ anei kơ rup hiăp kơ photocopy kŏng đel hŏ mta ôh, lăm zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anăn kơ khĕ yua pơ bơ. Mơ̆ anei, ông muallif rahimahullah ta'ala kơ khă lĕ. Hơprin lĕ tơ pơčana iĕ nos ñu, mơ̆ nă hŏ tơmơ̆ ôh, lăm hadis kŏng đel, klâo sa pŭm ngŏ kơ anei, kơ yua gĭ, kơ yua bơni kơ rup hiăp. Mơ̆ nă pơngŭ kŏng tŏ ngŏ pă. Kŏng čĕ nao, yua kơ thot, biă mă čip čip. Anăn lĕ, gơ̆ng phao anei mơ̆ nă bơni anăn kơ lĕ, gơ̆ lĕ hŏ gĭ ôh. Kơ yua kơ gai, gup kŏng tơ gu, gup mơnuih, kơ đe ngă pơtŭng soh. Yua kơ lĕ, găng tŏp tao nơ seh, pu gu pơtŭng, gu kŏ, hlăt tơ nhơ, mta, kơ lĕ hŏ tơmơ̆ wĕ gĭ ôh gai. Anei kơ kŏ rajih. Tăn ulama asriyah, ulama gơ̆ lĕ gai anei, Tŏ khilaf lăm gơ̆ng ni, anăn kâo tơmơ̆ lăm lĕ găng čĕ pơdah să kơ atâo găng khă. Mơna rup hiệp yua kơ kum kơ anei, ŏng tuôn, kông tŏ kơ tao đe seh, sĭt sĭt, pô ku ngă mta, ku ngă tŭng, ngă tơñơ, anăn kâo tơmơ̆ lăm găng khă kơ atâo tơmơ̆ lăm gơ̆ng kông găng čĕ pơdah să čĕ lĕ anăn. Sahih, as-sahih annahu la, mơna hŏ tơmơ̆ ôh anăn. Ulama lĕ hŏ tơmơ̆ ôh bơni. Kơyua bơni hŏ jơlan ôh mơna ñu samơ̆ bơgă kông đăp tao đe seh kơ đăng ku. Lăm yua kơ ku gup ôh anăn. Ku kơ hă biêng, mơ̆ng ang kôta, yua kơ ku mta, ku kŏ, ku tơñơ, ku pơtŭng kơ lĕ hŏ ki ôh. Kâo yua kâo gai, kơ lĕ, čơbă gup photocopy ni, mơna ñu čơ̆ng mai hŏng pơnlư, atâo hŏng čơbă tơnja, pô ñu, sơbô ñu, kông kăm hŏng pơan, kơ lĕ hŏ ki ôh. Kơyua bơni anăn, ai ñu pơ anăn ƀuh ôh anăn, pơkăm hŏng pơan mơ̆n. Ñu ulama čăm mŭk lĕ anăn. Pluh nao, ha sat kơ pơiơ̆ lĕ. Čơbă gơ̆ng kông đel, kơ thot wĕ. Atâo tơ phat pô, tơ ngă pơ pô pơsiăm. Tơ iơ̆ pă ƀâo mơnong kông tơ ngă. Anăn kâo ƀâo mơnong kông ngă, ngă siam kơ atâo ngă yơh pơ. Mơna čơbă tơ phŭt, tơ thot, atâo tơ ku, tơ phat pô, pơsiăm anăn. Yơh lĕ ƀâo mơnong siam, ki ôh, yơh lĕ ƀâo mơnong siam ôh, kơ hŏ ôh. Kơt misal lĕ bă, misal lĕ. Msafir lăm blan ơ, harus lah ơ. Pơntai yơh lĕ msafir kơyua tơlah ơ haram. Mơna bu msafir lăm blan ơ anăn kơ halal tơlah ơ. Pơntai, tơ năm tơ hơjăt, tơ nao mă lĕ nao sơgah, gơ̆ng gŏ, nao sơgah tơ tŏ tah tah, atâo kơ kơ nao kơ. Pơntai yơh lĕ ngă msafir kơyua khăn tơlah ơ, pơnah haram. Kơyua kâo kơ ha sa kơ lĕ tơkăng atâo phao harus blai. Ôn tŏ čơkă gup. Pơntai yơh lĕ blai ôn tŏ nao tă gang, nao čuh gang, pơnah haram gai. Bơni anăn yơh. Mơna gup photo ni, gup thot ni, yơh lĕ ƀâo mơnong. Tơ blai mai, ôn tŏ iơ̆ ngă bơgai fitnah. Kơ lĕ hŏ harus ôh. Hŏ harus ôh thot, hŏ harus ku pă ñu. Yua anăn mơ̆ ni, gơ̆ng rup hiệp ni, mơna khilaf ulama. Pơntai, tian tian, ha čơmnuôn, pê wel khah. Pê wel khah, kông đel, tơgai pah mŭ mă yơh. Pô tơ thot thêm kơ, pô thot anăn ngă pơmbazir pơnah haram. Ti sa, ti dua găng kông thot anăn kơ, čiăng thot anăn kơ, mai poh tơgai kơ ni, gip yơh ni, gip yơh tih pơnah haram gai. Yua anăn yơh lĕ tian tian kông đel, tian tong gơ̆ng thot, nư tơga, khăn ngă mpieh, pŭ. Hala tôla, pơnăn tơmơ̆ lăm lĕ hŏ ki ôh. Pơntai yơh lĕ lô đai mubazir pơnah haram, mơ̆ lăm haram. Anăn yơh ƀâo mơnong, kông tơ thot anăn ngă ki. Yơh lĕ thot mpieh pô ča, atâo sơmăn, gơ̆ng ni kơ sơmăn tlâo hŏ. Čơ̆ng ulama kơ khă ni. Yua kơ lăm srah Nuh, kon Salihin, Yaghuth, Ya'uq, Nasran, Waddan, Suwa'an, lơmư gang ni, kơ kon Salihin. Hơtai mai, pil ku kon năm pieh bloh, ngă gup kon năm pieh. Hơtai mai Satan ñu pơtơmư, lăm tai umat pil anăn, lĕ kôh bơni nao, kôh pơ lơmư gang anăn ngă čiê. Pô, rư kơ ngă čiê hơkĭ, đăm nang pơtê nao. Anăn jing hơtai mai lĕ pơgăng pah haram. Rơsa kĭ, rơsa wĭt wĭt nao pô ča ngŏ tŏng pih anăn. Kâo yua kâo gai, gang kông đel thot, Yơh lĕ hala, tua la, sră mpih. Anu sawri atau kơ ken kơ mpih. Pơna kơ ôh. Pơ̆n ta yơh lĕ tuh khnat lu đai, mơna haram. Haram masa kơ pir thot năm tơ găng ni, mă gak jeng thot nă, lŏ kai, mă kai nă kơ ni, kai nă kơ tih, haram gai. Kơ yua kơ gai thot tơpơh gak. Pah aurat, kơ kam gai. Yua anŭn lăm masalah rup thot ni, tian tian, ong ong, mai mai, tơ̆ng pih, ku tơ pơčana iĕ, anŭn kơ tơ mư̆ pơlai. Yua ulama kham kơ anai, tơkai anai hŏ mư̆ ôh čơpă, ta ñu wai, tha lĕ haram yơh, pơ̆n tơ, lơbĭ kông đel, tơkai thot, lŏ khah. Nă kơ tơ ngă pơ. Lĕ čăm hŭt lĕ haram. Ri a hala tua la, yua kơ tơ ngă paspor, atau ngă kad, atau lăm ngă phu rơčka, kông ngă jak phu pơnăn harus. Pơkĭ ôh. Mơna rup thot kông đel, gak đŏk tơkai, tơ ngă phu ung gang, atau či hơkĭ, samrăp mơ̆ tơm kol mpih. Pơnăn harus. Ri ai ngă lu đai, ngă pơ bơzir pơnăn haram gai. Yua anŭn khăn yơh, pơ tơkai iĕ trao ngŏ tơ̆ng pih ni, kơ yua čăm nai anŭn kơ ngă pơ bơzir. Tơmơi lăm, tơkai gang kông đel, kơčih kơčih, nĕ măt, kông pô pơ tơkai. Yua anŭn khăn yơh, pơ tơ čơkă, tơl kâo tơ ană pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơgai nư kơmŭn tơ ča tơkai anŭn, yol tơ̆n pơhăm, ti ngŏ hukum Islam. Tơ ngă yơh pơ̆n tơ čun kal, terkadang lĕ nao lăm ka kông bơzir, ka kông pô pơharam, ngă pơgai phu hơtai nô berkat ôh. Yăm yăm kơ anai lĕ, sat sră, kơ halal. Ri lu đai, lăm yai lăm rup hiăp mơ̆n nă, ri ai rup čum lă nă, pơnăn tha lĕ haram ittifaq ulama yơh. Yua anŭn khăn yơh, pơ tơkai nasihat atau pơtao pơtao nă pă tơčô tơkai nư tơkai, pơ kông khah anŭn ngă pơ, pơ tuh khnat, lăm gơ̆ng rup hiăp nă čuai, kơ yua hŏ tơmơi lăm pô pơharam. Sengkhep khulasah pơpơnuih. Au muallif rahimahullah ta'ala, tơ Utsaimin. Kơ lĕ ku hŏng tơngan kông ngă pơhŭ pơngu, ngă pơhŭ gup, ngă pơhŭ gieng, pơnăn haram, mơ̆ kol kông rajih. Ri ai pơđăm photocopy, pơnăn hŏ kĭ ôh, pơ̆n tơ ngă pơ pơ tơkai, iĕ ƀom nao kông tơ ngă nă kơ, đăm ai kĭ. Yua ƀom nao ngă, yua lăm yua kơ anai lăm pih, kơ čai kơ sa, tơkai ngă phu kơ đŏk, pơnăn harus, ri ai năm pih, ơntŏ pô ča, ơntŏ ini tih, kơ haram. Tơnah hadis sa tơkai, Nabi laĭ, "Man sawwara suratan fid dunya, kullifa ay yunfakha fiha ar-ruh yaumal qiyamah, wa laisa binafikhin." Hadis muttafaqun alaih. Nă Ibnu Abbas gai, laĭ. Gang kông đel ku rup hiăp lăm dunya ni, gai yang tai tih, gang pơtrao, gang đŏk, pơgai čĕ ruh, pơgai čĕ ñu ba wơ̆. Walhal ñu kơ nao gang kông đel, čĕ ñu ba čĕ ruh. Hadis muttafaqun alaih. Tơnah hadis sa kơ Ibnu Mas'ud laĭ, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna ashaddan nas adzaban yaumal qiyamah al-musawwirun." Manusia kông đel, sebiă manusia kông đel pô ngă azab khăng khai kiamat tih, anŭn yơh gang kông đel ku rup hiăp. Tơ rup hiăp ni hadis Talhah radhiyallahu anhu laĭ, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khan laĭ, "La tadkhulul jannat, la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun wala surah." Hadis muttafaqun alaih. Lăm sang hlơi kông đel mơta sao, tơ mơta rup thot, rup hiăp anŭn, čơ̆ng malaikat tơmơi ôh. Yua anŭn, tơlơi ni kơ kang khan laĭ haram ku rup hiăp. Haram čĕ lăm sang pă rup thot kăn sau. Mơ̆n rup sau mơ̆ yơh nă, rup thot nă, mơ̆n rup thot, rup sau mơ̆ yơh, sau piă mơ̆ yơh kăn rup thot ôh. Rup thot hŏng sau. Haram. Kyua kơ malaikat hŭt tmâo ôh lăm ñu. Anăn malaikat mơh anei, anăn yơh malaikat rahmat. Malaikat rahmat hŭt tmâo ôh lăm sang, gang kđăl, mta rup thot, kăn mta sau. Manusia kơ lơkai anei, mơ̆n mư̆ gơ̆ng tŏng pih anăn, mă čĕ ngŏ rup, walhal hŏ thâo ôh lei, nă pi ham. Nă pi mjai khan lei, malaikat hŏ tmâo ôh, mơ̆n anei kơ malaikat kông pa rahmat hŏ mă tmâo ôh. Anăn tŏng pih kâo, kông đel tơ amal, tăn tơ ngă anei, khăn hŏ rahmat, khăn hŏ barakat. Anăn tơ yă čơkă hai, ngă pơ brei, lăm lơpĭ trai anăn, mta ka kông đel krang ni jui. Hŏ đi lei, malaikat hŏ tmâo sang tơ ôh, đai sa, mta rup tŏng pih anei. Tăn pô ngă adap khang gai, gang kđăl, mta. Tăn hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhu khan lei, wa'ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Jibril an ya'tiyahu. Fara'at alaihi, faratha alaihi hatta ishtadda ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fa kharaja, fa laqiya Jibril, fa shaka ilaihi, fa qala, "Inna la nadkhulu baitan fihi kalbun wala surah." Hadis muttafaqun alaih. Ibnu Umar lei, Rasulullah khan lei, Jibril hĭ nao tŏng sang kĕt. Plŏh nao, nao ôh sui. Faratha alaihi anei mơ̆n ñu lei nao ƀuh nao ôh. Sui sĕt. Čơ̆ng kơ tơpiă mai, mơ̆n kơ tơpiă mơ̆ng sang mai. Jibril mă tăm kĕt. Plŏh, kĕt khan nao pă Jibril. Lei yơh pơ jing mjai kâo lei mă ƀuh mă ôh. Čơ̆ng kĕt nao pă Jibril khan lei, sa piă piă kâo. Kâo hŏ tmâo ôh sang kông đel, mta lăm ñu sau, tăn mta rup thot atâo rup hiêp. Anei tơlơi čai khan lei, malaikat hŏ mă ôh, pă lơpĭ trai. Tăn hadis tŏng pih anei, čai khan lei, gang kông ngă ƀŭ tŏng pih anei anăn yơh, tah mơ̆ng rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hŏ anei lei, laknat anei mơ̆n ñu, gang kông đel, tah mơ̆ng rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mơ̆n hŏ pô hŏ năm ôh. Anăn, tơlơi pô pơnui laknat anei, tơ mjai soh, čung ka tơ thâo păng ôh lei. Khăn mjai lei, mjai lei pasa čăm tơ ƀơi lei. Laknat anei anăn yơh gang kông đel, đoh tah mơ̆ng pơgŭ nĭt gơnam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nă, atâo tơlơi pô hŏ gơnam ôh, pô hŏ nĭt ôh, nao pă sa gang anăn. Anei pơnui laknat. Čung kal, tơ thâo kơ lei nao mă trao đai. Mă trao. Kâo jao gai pơ̆n tơ pô pơnui kâo jao anei ƀăn pasa čăm anăn yơh. Gang kông đel, đoh tah mơ̆ng rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kăn đưm anăn kơ, kơ yang tai tê, gang đŏ brei, yŭ ñu wa, čĕ lăm ñu. Anăn tŏng pih kâo, kơpŭng tŏ kơ ngă ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, tăn kơpŭng tŏ čơh čai pă nĭt čô trai, tăn ahli krusa trai, pơ̆n tơ tơ wa iĕ gơ̆ng hasa atâo lơpĭ hasa kông đel, mta ka kông đel khă mơ̆ng rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anăn khăn yơh, Pơ dŏ yă čơka pă ñu. Tapi ulama pă harus lĕ yah lĕ mta nơ neh, mơ̆n pă rup hiăp nơ neh kơmai. Atau mă pơpnam yơh nơ neh. Kông mơ̆n pă rup hiăp năn, rup thot năn, tam ñu mơ̆n năn neh, kơ lĕ hơki ôh. Mơ̆n ñu kơ ñu lĕ găng pă harus pơgai mơ̆n. Tơgai yơh ta kơta nơ wĕ, ta kơta nơ čao si nơ. Kông mơ̆n năn kơ harus hơki ôh. Ri akai mơ̆n năn kơ harus ôh. Nơ yơh hadis piă pon hŏng rup thot. Kông đel tơgai dŏ pơ mta kăn gơ̆ gai ni, pô tơgai thâo tơgai ôh, čŏng kơ tui nơ wơ̆, găng hŭp yơh tal ôh, gơ̆ng rup thot pơtao, atau găng kông đel pông kai, kai, kai nơ kai, kông găng tŭ ngă gơ̆ gai ni, pơ năn, mơ̆n ñu, wallahu a'lam yơh, gơ̆ng nŭk pih năn, teo khe tal ôh. Kơ yua či nimit rup atau či senya, alamat kơn atau hơki asa asa nơ pơ năn, gah hŭ yă tal ôh. Gah tŭm jai ni pă rup thot, kông tơgai tŭ ngă thăm đa, atau gah kơya, kông ngă mpiêh. Nơ̆ng kâo hŏ lui nơ pê kông đa gru sa mtai nao, găng čơmlă rup mpiêh. Pơ năn kơ haram mơ̆ng yơh. Nơ yơh tiă tong hŏng maudu atau bab kông yang rup thot, khăn yơh, pơ tŭng pih kâo, čhai, tăn čơka yơh, hơki kông tang rup, ngŏ gru sa tơgai, mudah-mudahan, tơp tah pă ñu, tơp tah păt, nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala wơ̆, pă hơki kơ kông đel hŏng rup tơgai, mudah-mudahan hŏng rup tơgai ah ôh, jing pô ridho, tăn pô yua rup tơgai wơ̆. Nơ yơh bab rup thot. Ôi. Pi? Bơ̆n ni them lăm gơ̆ng hasat hasat ti kĕ. Kông đel ong ong tơgai, tian tian tơgai tŏ kơphal. Mơ̆n ñu gơ̆ng guă. Guă. Čang čĕ ôh, nơm yơh kĕ, čang kơ čĕ kĕ. Guă kông đel hŏ ngŏ gơ̆ gai ni. Năn yơh, yơh lĕ Islam tơgai, mơ̆n hŏ na ôh, hŏ huĭ ôh, hŏ hai ôh. Kơ yua Islam tơm tơ guă, guă waba, atau guă taun, kông tơ tơ hŏ, mơ̆n pla pô pơ gơ̆ zaman gơ̆ pin mă yơh. Ih năn pô lĕ lăm Quran, mơ̆n ong ni muallif ni kơ ngă lĕ, bab karahiyatil khuruj min balad waqa'a fihil bala firaran minhu wa karahiyatil qudum. Ong muallif kơ čĕ bab ni lĕ makruh. Nah, karahiyah ni makruh. Tơbiă mơ̆ng plai kông đel hŏ lăm ñu bla đuaĭ nă plai kơgai. Mơ̆n plai ni kông ta bla, pô tơbiă nă plai kơgai, hŏ lĕ haram, makruh. Haram, haram ni, ulama lĕ haram, pơ haram ni lĕ makruh. Mơ̆n hŏ kăn bĕ haram, haram bĕ bĕ ôh nă. Haram đuaĭ tơbiă nao gang, tăn haram mĕ mơ̆ng ñu. Kơ yua hadis Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu lĕ, Nabi sallallahu alaihi wasallam khan lĕ, "Idza sami'tum at-ta'un fi ardin, fala tadkhuluha, wa idza waqa'a bi ardin wa antum fiha, fala takhruju minha." Usamah bin Zaid lĕ, Nabi khan lĕ, ha pin lai hơmăt, moh plai lai, moh lŏ lai mta guă taun ni, hơ ti nă tơmơ jui. Mơ̆n nă plai năn, pin năn tơmơ nă jui. Kâo yao kâo gai, ha pin lai guă ni, hŏ lăm plai năn, pin năn, hơ nă dŏ jui gai. Khăm yơh lĕ, yơh dŏ lăm năn yơh, pô guă năn, kâo Nabi bơ̆t biă nao gai. Pô măt lĕ pin năn hŏ plai, yơh năn kâo pơ mĕ ôh gai. Ih năn pơ ni či ha sa pơka, či ha sa gơ̆ng kông đel, tơgai gang Muslim thâo, tơm pih kâo. Bla pô, tăn achal pô. Kơ yua kơ lăm ayat ni, lăm hadis ni, khan lĕ ha pin lai ti đuaĭ, seolah-olah yao kơ ti đuaĭ mơ̆ng bla pô. Đuaĭ klah ôh. Pô lĕ, "Aina ma takunu yudrikkumul maut, walau kuntum fi burujim musyayyadah. Mtai ni hơ đut mlai kơdeh. Kâo klah ôh gai. Walaupun hơ dŏ lăm lơbĭ kâo đel khăng, lăm krôk atau lăm mơkĭ kâo đel koh, kâo klah ôh gai. Anăn gang kông đuĕ mơ̆ng bla ni, mơ̆ng lơbĭ ni, seolah-olah yua kơ ñu đuĕ mơ̆ng mtai. Mơnah klah ôh. Anăn Nabi lĕ ñang đuĕ ôh. Anăn jing ulama lĕ haram. Haram tơbiă. Mơ̆ng đuĕ mơ̆ng lơbĭ anăn, yua lĕ plai anăn ta bla anăn. Dan haram gang kông ket mơ̆ng lơbĭ anăn gai. Anăn mơnah gua tơbĭ ni, kơ tơbiă hŏ kăn pơmoh ñu ôh, pô tăng, pô kăn jao. Tơ thâo lĕ bla pô mai. Lŏ harus tơ mư̆ păng, tơ mư̆ păng nao pă pet, atau gak ƀăt pơsot, untuk ka bia pă ñu. Khăm jơ lĕ mă pet, gak kŏ jang, gak kŏ đel hŏ ƀăt pơsot lĕ ôh. Bia lĕ gŏ ni pơdai klă ju ni, pơdai ka bia yua ni, lun pơ ju ni, pơnăn bia hŏ kĭ ôh. Tơ jă păng ñu. Kơ yua tơ kơ nao ƀai tơlăm mơ̆ng tăn ƀai gup. Ari e tŏ phai tŏ huĭ anăn, tơ hŏ jao ngai anăn ôh bahkan, tơ lkâo nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngă pơ brei pô păl paih tơ mơ̆ng bla ni. Kơ bla pô mơ̆n. Nao mlai kơdeh, yua lĕ klah, yua lĕ hŏ anăn kơ đuĕ klah ôh. Dan haram đuĕ anăn ñu jing lĕ. Mơ̆ng kơ ni pô lĕ, mơ̆ng kơ ni lĕ, hơ dŏ mlai kơdeh, walau kuntum fi burujim musyayyadah, dŏ mlai kơdeh, ƀĭ kông koh, ƀĭ kông khăng, kŏ tơ tao mơ̆ng hŏ gơ̆ mtai ni. Anăn chủ yếu ƀĭ tơgai huĭ, dan tơ phai ngŏ gơ̆ng ni, bahkan tơ jao, lkâo nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, pơ pô păl paih. Ari e gak kăn Islam ôh, mơnơ̆ng kâo tŏ phai đuĕ, mơnơ̆ng kâo hĭn ape ôh, mơnơ̆ng kâo hĭn tơmư̆ phông ôh, hĭn tŏ mơnuih lu ôh, pơnăn. Hŏ jao ôh, kơ yua lăm Islam, hŏ mơ̆ng ƀĭ mă yơ, dan bla kơ mesti hŏ ƀă yua anăn yơh. Anăn kơ tơgai čơkă gup mơ̆n. Mơnah tơgai tawakkal ngŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pô hŏ kăn bia lĕ pơdai ju nao lĕ tawakkal kăn ôh. Či ha sa pơka, či ha sa sebab kơ đel, ngă pơ tơ tawakkal nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala mơ̆n. Plŏ hadis tan kơ hadis tah Ibnu Umar. Hadis Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kăt tơbiă nao Sam, pô mơ̆n tơ bla gua, gua ni yơh. Plŏ kăt iâu kon Muhajirin, mă musyawarat, mơnơ̆ng kâo lĕ jă nao, mơnơ̆ng kâo lĕ jă tŏ. Iâu kon Ansar mă gai, mơnơ̆ng tŏ kơplah kơ khilaf kơ lhut, gơ̆ng ni. Hing kơ gơ̆ng ni, hmăt nao ta Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf kăt hmăt gơ̆ng ni, plŏ kăt khan lĕ, kăt hmăt Nabi lĕ. Hơbĭn lei, ha? Abdurrahman lĕ nă, lĕ. Idza sami'tum bihi bi ardin, fala tuqaddimu alaihi, wa idza waqa'a bi ardin, fa antum fiha, fa antum biha, fala takhruju firaran minhu. Fahamidallah Umar wansarafa. Mơnah Umar tŏ khe gơ̆ng ni. Umar khalifah. Pô nao tŏ kơplah nao iâu kon Ansar mai, iâu Muhajirin mai jơnum kơ gơ̆ng ni. Sơkăp tơ hmăt Abdurrahman bin Auf lĕ, kăn hmăt Nabi khan lĕ. Hơbĭn lei kon hơ hmăt hlŏ moh ni, lơbĭ ni, mta bla, mta gơ̆ng ni, hơ tơ nao jui. Dan hơbĭn lei hơ dŏ mơnăn yơh, plŏ hŏ mai nă, hơ đuĕ tơbiă jui. Jing Umar, kăt, mơnah ñu kăt mơyom nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahamidallah Ta'ala Umar, wansarafa. Umar mơyom pô plŏ kăt ƀai gơ̆ng ni, kơ mơnah kăt lŭk phal. Anăn yơh, jing lăm hadis ni, mơnah ifadah, faedah hadis ni lĕ, tơ hŏ jao phai, tơ hŏ jao kphal ôh gơ̆ng ni, pơntai kơ nao jơnum kâo. Jao jơnum kâo, tuah jơlan ngă pơ, ka bia pă ñu. Kơ yua Umar kăt jơnum kon sahabat, jang pô lĕ, wa amruhum syura bainahum. Gơ̆ng kon jơnum kâo, tuah jơlan ka bia ngă pơ, pơ klah mơ̆ng ƀĭ ni. Dan, yah lĕ tơ hŏ ƀăt pơsot kơ, harus tơ nao khan, waliyul amri. Pơ ngă yua ni yua ni, pơnah srat ñu tơ khan ni kơ pơ mta ilmu, kơ kông čang tơ ni nă, nao khan anăn. Ni yơh, lăm gơ̆ng bla tŏng ƀĭ ni, gua tŏng ƀĭ ni, jing lăn khăn khan hadis ni anăn, đăm ƀai kơ, đăm ƀai pơ tŏng ƀĭ gang Muslim, Čô yơh ti hna, ti khvăl, ti khea gơ̆ng pă ñu kyua ji blah sa pô kŏng pơgai dgai. Untuk pơgai dgai thâo sabar, dan thâo tơgŭm, dan thâo lĕ dgai ni gang kŏng lmĭn. Hơbĭn lai pô weh blah mơ̆ gơ̆ weh klah ôh. Tơm hlai kđeh. Djăo ta hơi nŏ tơm. Lăm dunia ni pô pơjơ̆ng mai, gơ̆ mta blah, mta sem, mta kjai anăn yơh. Untuk pơgai dgai ni thâo dgai, pơgơ̆ ngă ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Anăn hơgăp găp lĕ tơ̆ng pih gang Muslim, tơ hô na tai ôh, tơ hô phai ôh, hui ôh, kyua tơ̆ng pih ni kơ hô mai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tăm mơ̆ng zaman Nabi mơ̆ yơh, mơ̆ ñu gŏ taun, gŏ kinăn, gŏ ba dia. Taun ni mnưng lĕ gŏ pơgah tian, mơ̆ tarif ulama, mnưng lĕ gŏ pơgah tian, gŏ pđĭ tian. Pơnta ulama kŏng tarif bi lĕ, gơl gơl gŏ kŏng ba ñu hŏng čhmai hŏng gô. Pơ ni iâu taun, mơ̆ ñu tơgah tơpa mai. Pơ ni iâu taun. Ni yơh, mlam ni, pă hadis pnă pnă, hơgăp lĕ, tơgah tơ̆ng pih kâo hô faidah tơ̆ng hadis ni, ti sa ñu gơ̆ gŭp thot, ti tơm gơ̆ blah kơ pô pơgai ni. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.